World Food Program ottún zibá ekkán Triple RC re letter diyé, letter ma leikké dé, Ukiya Kosbazaror Ruáingaré yar agottún ek macot ekzonoré 12.5 dholar ditam. Muúntu Eprilor 1 tarík dóti 6 dholar diyum dé, héen hoiyaré zanaiyé. Híyan zanonor zoriya fura kempor Ruáinga káfi uiththé. Kiyólla hoilé Ruáinga hoóde uggúa human being, insán, ítarattú tin thaim hána há foré. Toi aññí ibáre calculate goijjí, toi Bangla ek thaimor mazé 7 thiañ foré dé. Toi yíanor zoriya Ruáinga zane táibar honó surot nái, zendilla gura fuain, bura manúic, hámelola maiyafuain, ín beggún mori zaibói. But mori zaileyó Ruáinga hoóde ibá ze uggúa insán zehón, tará hána háibou. Hána háibálla bóli tará dhoilla bodhoilla hamot zorito óibou. Mesalor torore kidnap goríbou, toi dahati goríbou, sur goríbou, haçahaçi goríbou, ar bec hísabe baár mullukot zaibou, zendilla yar age Indonesia, Malaysia, toi India, Sri Lanka zai goi, héen ói zaibou, héen ónor zoriya aññí e hotá fura duniyare request gorí de, héndilla óibar agottún toi Ruáinga hoóde ibá dec sára no, Ruáingar dec Arkan, Arkan amar Ruáingalla honó safe nái, tóile fura duniyaye Ruáingalla zoldittú zoldi Arkanor mazé R2P di ekkán safe zone gorí dile Ruáinga Ruáingar decót zaibói. Fura international community ttu ar honó aid or zorurot no óibo. Toi bolke Ruáingare zedde hín oinno baár mikká di faribó. Kiyólla hoilé Ruáingar responsibility ehón UN ar de UNHCR fura duniyai.